Yeah, we dal yn cofio gig cyntaf fi yn T-Tower. Oedd bod 16-17. Oedd y lle yn bownsio I dawnsio yn y disco. Oedd yn amser bendigedig. Dwi'n cofio sawl gig chwedlonol yn y can office yn Llangadfan dros y blynyddoedd. Efo artistiad fel Geraint Lyfgrin, Bryn Fôn, Mynediad am Ddim. Ond beth sy'n neud y nosweithiau yma yn fydd gofiadwy oedd ar ôl y gigs oedd pawb yn pentyrru mewn i'r stafell gefn i'r cytlloi ac yn canu tan oriau man y bore tan oedd pawb yn groch. Ddim jyst y gynulleidfa ond y band yn ymuno hefyd. Nosweithiau yw cofio. Un o fy hoff atgofion gigau I oedd chwarae yn y parod nôl 2018 gyda bandiau fel Los Blancos a'r Graff Ysgol Sul, ond ers ni rhaid dweud dwi wedi bod I lawer o gigiau da yn cwrw yn gyfyrddin. Un o'r gigs mwyaf cofiadwy I fi oedd Alewys yn Theatr Muldan Aberteifi. Oedd ei noson wych, ond beth sy'n neud yn fwy arbennig ac yn fwy cofiadwy yw'r amseru. Oedd hi'n mis Mawrth 2020, reit ar drothwy'r cyfnod clo, a dwi'n mor falch bod ni wedi cymryd y cyfle I fynd. Dwi'n cofio ware gig da iawn gyda Bwca yn Theatr Arad Goch yn Aberystwyth, nes I wir fanhau ware fyna. Mae'n leoliad arbennig iawn, nes I gwylio sawl gig na hefyd, a gobeithio yn fawr iawn gallu ware yna to rhywbryd. O'n I mewn gig yng Ngwesty'r Porth, Llandysur, Ceredigion, a mwynhau cyment fel I fi ddiweddi lan yn priodi'r gitarydd. Un o'n atgofion gorau I'd mynychu gig oedd yn Neuad y Gwendraeth, rhyw 4-5 mlynedd yn ôl erbyn hyn. Y Welsh Whisperer a HR band oedd gyda ni na, y lle yn llawn dop, a digon o gwrw a digon o mwynhau yn digwydd, felly atgofion gwych.